turemeza neza ko dutsinze amatora. Mugatora abashinga amateka benshi n'abakenguza amateka. Twosaba leta tudahigimanze ko ubwa mbere impunzi zose zitaha. Atawe barinze kuvuga ngo hari ivyo tukwagiriza. Oya, mu mugambwe w'abadasigana nta muntu numwe dufitani ingorane, bose botaha. Tugasutangura bishasha. Urabo bavuga ngo barateye kudeta, urabahunze bavuga ngo baragize imigumuko, abo bose bagataha kugira ngo igihugu tugire gute dusubire tucubake. Twagomba dusubire dutangaza imbere y'abarundi n'amakungu ko ivyo umugwi severe ivyo twumvise userukira uburundi muri ONI, ariko arasaba ko bokwemeza ibwirizwa, bokwemeza yuko ihonyabwoko ry'abahutu 72 ryabaye. Ivyo ntituvyanse ko biba, ariko ni trisheri kuko leta ntiravyemeza, ni n'amashinga amateka yari yemeje yuko ari fata kibanza. Sinumva ningene babareka ngo bagende kwiyamamaza kandi bazi ko bashobora kumugaza igihugu kirago, kuko bari abantu nk'aba dusubira kuja mwihumbi mu marira n'amaganya. Nibaza rero yuko bogerageza bakaraba abantu bukuri bashobora guhagarara igihugu ntidusubire kugwa mwihumbi. Hanyuma kandi kinababaje nuko umucegera cy'umukuru w'igihugu niho yarahagaze kandi yaravuze ijambo inyuma yiwe ntiyakosoye. Nk'umuntu asanzwe akurikirana cyane ku bijyanye n'ishigwa mu ngiro ry'amategeko, nagomba kuvuga ukuri neruye ko harimwo agasuzuguro canke akagaye no gushinyagurira imiryango y'ababuze muri bijya bihe vy'amagume. Ati impamvu ya mbere ariko ndabivuga si yindi, ntiyari mu kibanza cyo kuvuga ko habaye trisheri, kwiba mu kirundi canke niko novuga, habaye trisheri mu bijanye no gutangaza ihonyabwoko na nyaburya ko umugambwe wiwe aserukira aya mabi yose yabaye mu Burundi ari wo wari ku butegetsi. Je nk'ivyumva bana yaje narumbiwe, narabuze ayo ncira no mirakweri. Naribajije none uyu nkuru nziza Olivier ni muntu ki? Cenda nyaruka ndakoresha ndagira recherche sanga yarabaye umushinga amateka, sinzi ko akiriwe. Ndavuga none mbere yuko batangira gutwara ntibabaha akanosiyo ka leadership. Ngayimpenda narandikiye umukuru wa Iprona ndamugira ko ategerezwa kuva ko ntibishoboka yuko muri Burunga iwacu, ndiko ndabwira abantu bo muri Burunga bazotora, kirazira ko batora umuntu w'umujesuiteri nka Professeur Varisito Ngayimpenda ngo abari wazoduserukira twebwe mu nama nshinga amateka. Irindwi na kabiri hapfuye intore, imbere n'inyuma yaho hapfuye intore, bagiye badasambye, bagiye mazima yongo, bazize uko bahavutse, ryari ihonyabwoko. Bimenye uwizirikane, bimenye ubitsirike. Inshuti bagenzi mukunda mukongera mugakurikirana ibiganiro bitunganywa n'ishiramwe ryanyu Renape Burundi rikabicisha kuri radio isanzwe yikukira ariyo Radio Réveil la Voix de la Justice. Ikaze kandi mu kiganiro kidasanzwe aho uno munsi tuza gucijya nino ibikorwa vy'imyiyamamazo bimaze
igihe bitanguye mu gihugu cy'u Burundi hari igenekerezo rya 13 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025 bikaba bitegekanijwe yuko bizorangira igenekerezo rya 4 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025 aho igenekerezo rya 5 ukwezi kwa gatandatu hakazoca hakurikira amatora y'abashinga amateka mu gihugu cyose. Imigambwe inani ndetse n'abigenga baritabiriye imyiyamamazo, bamwe n'abandi bakaba barimo barakurikirana uko abanyamigambwe abigenga ndetse n'inani bagenda biyamamaza barondera amajwi mu bene gihugu. Ariko kandi icashoboye gukora ku mutima abatari bake haba bari mu Burundi ndetse n'abari mu mahanga, ico naco kikaba ari ijambo umukuru w'umugambwe Iprona Olivier Nkurunziza yashikirije ku kijanye n'imigambi n'imigabo bategekanya kuzorangurira abarundi mu gihe bosubira kubizera bagatogwa. Muri studio zacu dufise abatumire bane, wa mbere akaba ari Madame Caritas Meya tukaba twamwakuye ari mu gihugu c'Ubudagi, wa kabiri akaba ari Frederic Nzeyimana tukaba twamwakuye ari mu gihugu ca Canada, wa gatatu akaba ari Adamo Niyonkuru tukaba twamwakuye ari mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wa nyuma akaba ari Nestorius tukaba nawe twamwakuye ari mu gihugu ca Canada. Tugiriye ko nk'umujyi w'igisahira, reka tubanze duhe ijambo abatumire bacu babidondore kubo bari ubwa mbere babumvise, hama tuje mu mizi y'ikiganiro. Bimenye ubizirikane, bimenye ubizirikane. Madame Space Caritas, sinzi uko mutwumva. Ndabumva. Mwo kwidondora abariko baradukurikirana kubo bari ubwa mbere babumvise. Yego, jewe nitwa Space Caritas, nkabandi mu gihugu c'Ubudagi, nkabandi umucika cumu, ndahamaze igihe, nkaba nkwikirana cyane cyane agateka kazina muntu. Ibyo nivyo noba ndashikiriza muri aka kanya. Ndabaramukije nkaramusaba ariko baratwumviriza nabo dusangiye ikiganiro. Murakoze cyane kuri uwo mwidondoro utanze. Ugira kabiri ni Frederic Nzeyimana. Frederic Nzeyimana, sinzi yuko mutwumva, muramutse abarimwo baradukurikirana ndetse mugire ko munabidondora ko bari ubwa mbere babumvise mu kiganiro. Yego, murakoze cyane. Nitwa Nzeyimana Frederic, ndaramukije abantu bose bari kwatwumviriza muri kino kiganiro. Frederic Nzeyimana mba mu gihugu ca Canada, ndi numwe mu batanguje urunani ko bakozwe ko niho nyabwoko ry'abahutu yo 2022 imbere n'inyuma yaho. Ubu twese haci imyaka 3 gemeje, tukaba twari twiteze ko kumbure uno mwaka utohera bitemejwe mu nama mpuzamakungu. Urakoze cyane kuri umwidondoro utanze. Ugira gatatu ni Adamo Niyonkuru. Adamo Niyonkuru, sinzi uko mutwumva, muramutse abarimo baradukurikirana ndetse mugire ko munidondora kuba ari ubwa mbere babumvise mu kiganiro. Mahoro cyane, banyita Adamo Niyonkuru, nsanzwe ntuye muri ni mu ntara ya Texas. Ndashimye cyane kuba mwongeye kumpa kanya kugira ngo nze kuri ngurukana bumenyi yanyu. Ndi muri Texas maze igihe kinini hano. Nsanzwe nkurikirana cyane ibintu bijanye n'amategeko mpuzamakungu harimo no kubahiriza amategeko. Nogeza ngaha muri aka kanya. Murakoze cyane kuri uwo mwidondoro utanze. Uwanyuma duha ijambo ni Nestorius. Bwana Nestorius, sinzi uko mutwumva, muramutse abarimo baradukurikirana ndetse mugire ko munidondora kuboba ari ubwa mbere babumvise kuri muri studio za Radio Réveil la Voix de la Justice kukira ishiramwe Renape Burundi. Ndiko ndabumva. Twabizima Nestor, ndi ndaje mba muri Canada. Je nahunze 72 kugeza n'ubu. Ndakurikira neza ibibera i Burundi kuko ari igihugu canje c'amavuko. Rero nditeguye ko tuganira na mwebwe. Akoze cyane kuri uwo mwidondoro utanze. Nanje ndemesheje kino kiganiro nkuko bisanzwe, nkabanzwe ku izina rya Prof Deo Munezero ku bwa Renape Burundi. Musangwe ikaze. Irindwi na kabiri babasogota imigano, babahondagura inyundo, babarasa ikivunga, babahamba bakibona, bagatsindagiza tingatinga,
bazize uko bavutse ryari ihonyabwoko. Igenekerezo rya 13 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025 niho hatangura ibikorwa nyezina vy'imyiyamamazo aho bitegekanijwe yuko bizoshika igenekerezo rya 4 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025. Aho nyene igenekerezo rya 5 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025 akaba ariho abarundi bazosidukana n'iyonka kwitorera abashinga amateka bazobaserukira ku kiringo c'imyaka 5 iri imbere. Bamwe n'abandi barimwo baranenga canke basuzugura uko inani, imigambwe ndetse n'abigenga barimwo baravyifatamwo bivanye n'amajambo bagenda barashikiriza nk'imigambi n'imigabo bategekanya kuzorangurira abarundi mu myaka 5 iri imbere hamwe bo bizera bakabatora. Iya twashaka guhagarara cane ku majambo yashikirijwe n'umukuru w'umugambwe Iprona ubona bakabazwi ku izina rya Olivier Nkurunziza, aho yavuze yuko asa n'uwanenze cyane discours canke ijambo ryashikirijwe n'umuserukizi w'u Burundi Zefere Maniratanga muri ONU, aho yavuze yuko ngo yagize ico bita tricherie. Ivyo yarabivuze mu gihe yirengagiza neza yuko ivyo uwo muserukizi w'u Burundi yashikirije mu nama ONU yuko ari ivyemejwe n'inama nshinga amateka na nkenguza amateka inyuma ya rapport yari hejeje gutangwa n'umugwi w'igihugu CVR yuko mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 972 igihumbi kimwe amajana 973 yuko habaye icaha c'ihonyabwoko kigakorerwa abarundi mu bwoko bw'abahutu bikozwe ku ntwaro y'umugambwe Iprona usanzwe userukirwa n'uwo Olivier Nkurunziza. Reka ijambo turihe abatumire bacu bagire ico batubwira. Turahera kwa Frederic Nzeyimana. Frederic Nzeyimana, wewe umaze kumviriza amajambo yashikirijwe n'umukuru w'umugambwe Iprona, wavyakiriye gute nk'umwe mu basanzwe baranakozwe ko nico caha kigayitse c'ihonyabwoko gishobora kuba ari naco cahitanye umuvyeyi wawe? Ijambo ni gwawe Frederic Nzeyimana. Murakoze cyane kumva ijambo cyane kuri ico kibazo cy'ivyashikirijwe nyene n'umukuru umugambwe Iprona igihe yatangura imyiyamamazo muri quartier yo mu Ngagara. Si jewe gusa ivyavuzwe n'umukuru umugambwe byababaje, nta numwe mu bakozwe ko na genocide yakorewe abahutu mu 2002 mbere n'inyuma yaho bitababaje cyane bikaba byaranduvyuriye n'agashavu n'akababaro tumuranye imisi kubona nyene leta ihari ubu yongowe na Evariste Ndayishimiye cyane yashimye nyene kutemezanya ahonyabwoko, akaba ariyo byatumye rero umugambwe w'Iprona avuga ivyo yavuze. Twobaye turi mu gihugu cinjiye muri demokrasi nyakuri, kikaba ari igihugu cubahiriza amategeko ay'igihugu n'ay'mpuzamakungu. Kuva ihonyabwoko nk'umwe mu bo ryakoze kori kuva ryemejwe mu nama nshinga amateka na nkenguza amateka kuwa 20 Kigarama 2025 byaranantangaje kubona umugambwe Iprona wiyamamaza mu matora y'abashinga amateka kandi nyamugambwe waragirijwe neza icese muri raporo y'umugwi CVR kwihonyabwoko iryo ryemejwe ryakorewe abahutu ko ryakogwa cyane mu izina ry'uwo mugambwe nyene, kuko ari nawo wonyene wari uri ku butegetsi ico gihe, ukaba wari ufise kwisonga umukuru w'igihugu w'ico gihe President Michel Micombero. Abajerere bacu benshi bakaba aribo bari mu bantu bahagarika abantu, ibintu bigaragara ko nyamugambwe wakoze ibisa n'ivy'umugambwe w'abanazi wo muri Alemanya kwa Adolf Hitler wakoze mu Burundi. Ego urakoze cyane. Reka tuje kwa Madame Space Caritas Meya. Madame Space Caritas Meya, we warumvirije amajambo yashikirijwe n'umukuru w'umugambwe Iprona mu gihe barimo bararondera amajwi mu bene gihugu, aho bavuga yuko basa n'abanenga canke badaha agaciro ivyashikirijwe n'umugwi w'igihugu jejwe kurondera no kurekuranira CVR, aho bo bavuga yuko ubonagomba n'ivyashikirijwe n'umuserukizi w'u Burundi mu nama ya ONU yuko yagize ico bita tricherie. Wewe nk'umwe mu bakurikiranye ayo majambo wavyakiriye gute? Ego urakoze kumpa ijambo. Ndashaka kugira icyo ndabivuze ko kuko nk'ibyumva naguye mu gahundwe n'ubu urabona
urabimbagije numva ntanguye kumva n'ishavu kubona hakira abantu nk'abo bakiri mu bantu bahagarikiye ngo bariko barashaka ngo kuzoyobora igihugu mu bisanze tutari twiteze gusubira kubabona ku rutonde abantu bamugaje igihugu imyaka n'imyaniko ukaza wumva babasubijeho bakagaruka bavuga vya bindi nyene bagira basubire bahekura Burundi kuko utanguye kumva ko iyo umuntu yasavye yuko borenganura bakagerageza bakaraba ngene oni mushinga ntaheze Ferino itakambiye Burundi kukabona imfuvyi n'abapfakazi babibagiye abacika cumu bibagiwe agateka ka zina muntu kubacika cumu gasana kibagiwe yarabavugiye hanyuma nawe akaca avuga yuko uyu muporona akaca hagarara hariya ngo agomba guhagarara ngo gukorera igihugu ngo guhagarara abanyagihugu ngo ahagarike ivyo bintu ntibikabe bazimanganye kuko biboneka ko bagomba kuzimanganya akabi bakoze je nibaza yuko uyu muntu ari hamwe bishoboka urabona nk'abaciye n'imanza bari barakuye ko bumenja abo bari babwitiriye babuhereza abo nyene nubu bakiriko baraja sinumva ningene babareka ngo bagende kwiyamamaza kandi bazi ko bashobora kumugaza igihugu kirago kuko bari kuyabantu nk'aba dusubira kuja mwihumbi mu marira n'amaganya nibaza rero yuko bogerageza bakaraba abantu bukuri bashobora guhagarara igihugu ntidusubire kugwa mwihumbi hanyuma kandi kinababaje nuko umucegera cy'umukuru w'igihugu niho yarahagaze kandi yaravuze ijambo inyuma yiwe ntiyakosoye ubona iki gihugu kizoja hehe kiriko kijahe mbaye ndageza nga mugabo nosaba yuko abajejwe umutekano bogira ico babivuze ko murakoze urakoze cyane reka tuje kwa Adamo Niyonkuru mu gihugu ca Amerika. Adamo Niyonkuru wayo majambo umaze kuyumva byagwaye sanamu yihe wayakiriye gute? Egome murakoze cyane mumenyesha makuru ndashimye ku kibazo mu mbajije nk'umuntu asanzwe akurikirana cyane ku bijyanye n'ishigwa mu ngiro ry'amategeko nagomba kuvuga ukuri neruye ko harimwo agasuzuguro canke akagaye no gushinyagurira imiryango y'ababuze muri bijya bihe by'amagume. Ati impamvu ya mbere ariko ndabivuga si yindi ntiyari mu kibanza cyo kuvuga ko habaye tricherie kwiba mu kirundi canke niko novuga habaye tricherie mu bijyanye no gutangaza ihonyabwoko na nyaburya ko umugambwe wiwe aserukira aya mabi yose yabaye mu Burundi ari wo wari ku butegetsi. No kuvuga uru ruhande ntago yarafise kuja ahantu ngo ahagarara avuge ngo harabaye tricherie ngo mu gutangaza ihonyabwoko inganda zacitse ahari. Rero ivyo je ndabifata nk'agasuzuguro canke akagaye nkongera nkabifata nk'ugushinyagurira imiryango yabuze muri kijya gihe canke mu bantu babuze muri kijya gihe. Ikindi ngomba kuza ko nuko aho yahagaze atangaza bijya bintu hari hehe ikintu cankoze ko cyane ni ikintu yavuze ngo impunzi zose ziri hanze y'igihugu nibatorwamwo abashinga amateka benshi zizosha zitaha. Ikibazo cangiye kungora jewe nuko yavuze impunzi ziri mu Rwanda avuga impunzi ziri muri Uganda yibagira ko muri Kongo no muri Tanzania hari izindi mpunzi. No kuvuga impunzi zemewe abana b'u Burundi bemewe n'abahungiye mu Rwanda n'abandi bahungiye muri Uganda. Nagomba nibutsa abanyumviriza ko abantu bakomakome bahungiye mu Rwanda ni bamwe batera ikibazo mu 2015 nizo mpunzi zikenera kugaruka. Abandi bahungiye muri Uganda bafatanye nabo bandi kandi bari mu gice c'abakoze akajagari mu 2015 agomba kubasura kugaruka mu gihugu. No kuvuga ivyarase n'ukuntu bahekuye abarundi muri kahise canke umugambwe wagizemwe uruhara mu guhekura uburundi muri kahise. Urumva ntibikwiye bajya abantu bakoze akajagari muri 2015 agomba ko bagaruka imbere yuko nabo muri Tanzania canke muri Kongo bagaruka. Iki kintu carankoze ko congera kiboneka nk'agashinyaguro bacika cumu no ku bantu babuze abantu babo. Nibaza ko noba ndageze nuko nibaza ko nacakiriye. Murakoze cyane mwanya ngera kanya ndaza kugurisha n'ubwego. Urakoze cyane kuri uwo mwihwezo utanze bwana Adamo Niyonkuru. Bwana Nestorius
nawe uri mu bakurikiranye amajambo yashikirijwe n'umukuru w'umugambwe kukwita w'abanazi kuko inama nkenguzamateka imaze kwemeza na nshingamateka imaze kwemeza yuko ku ntwaro y'uwo mugambwe hakozwe ihunyabwoko ntari ndi zina ribabereye. Uri muraraba umugambwe nk'uyo wagiriwe n'icaha cy'ihunyabwoko uno munsi uja mu gihugu ugashinga amadrapo ukagenda usigura abarundi yuko ufise ibindi wo korera abarundi birengeye ihunyabwoko wakoze. Gira uco uvuze ku majambo wumvise avuye mu kanwa ka Olivier Nkurunziza imbere yuko dutangundukira ibindi bibazo. Jambo ni gwawe bwana Nestorius. Murakoze mumenyesha makuru. Je nkibyumva bana yaje narumbiwe narabuze ayo ncirana no mirakweri naribajije none uyu Nkurunziza Olivier ni muntu ki cenda nyaruka ndakoresha ndagira recherche sanga yarabaye umushinga amateka sinzi ko akiriwe ndavuga none mbere yuko batangira gutwara ntibabaha akanosiyo ka leadership ibyo umuntu ashobora kuvuga n'ibyo adashobora kuvuga. Wewe uri utwara umugambwe mu banyamugambwe ufise harimo ubwoko bwose uko narabonye amaliste y'abahutu n'abatutsi nibi mu banyamugambwe ufise urafisemwo abacika cumu ugafata igice kimwe ukagitora ukagishira ku ruhande ntubese barundi yogombye kuba ari umuntu yumva ko mu mugambwe wiwe ni kesi n'abatarimo ariko batarimo ashaka kwiyamamaza azatwarira mu Burundi abacika cumu baruzuye. Mu bisanzwe amajambo nkajya yavuze ni byiza kuyavugira ahantu mu Burundi kubera sentare mbona idakora yaba ari mu gihugu gifise amategeko kigendera ku mategeko ubu abari imbere ya sentare ariko arasigura unyumve neza ariko arasigura ukuntu afata umwubahwa umuntu ahagarariye igihugu cy'u Burundi akavuga ngo yagiye gukora trisheri sinzi nikuntu akomeza kwiyamamaza. Urumva rero bwana mumenyesha makuru jewe ndavyumvise ntavuze uyu muntu ntiyarakwiye kuba indongozi cugaruka gatoyi arazi neza ko umugambwe atwara ukomoka kubateguye bakanakora ihonyabwoko 72 ivyo arabizi neza. Mugabo rero mu gifaransa ugenda usoma ibintu uraba histoire imeze iyo umuntu yakoze ikibi aguma arondera intebe yo hejuru kugira nta kibazo. Y'abantu jewe maze kuvyumva naravuze mbega ko inama nshinga amateka nkenguza amateka yemeje ibikorwa vya severe kandi bajya abantu babarungi n'abene gihugu kubona baravuze ati ibi bintu turayemeje ko ariho nyabwoko ryabaye. Nta muntu w'umutegetsi Burundi nta muntu numwe w'i Burundi yogombye kubica ku ruhande. Aharo cangaruka nkaca nsaba leta nishireho itegeko ribuza umuntu wese ahejeje yaborewe umuntu wese ariko ariga politiki umuntu wese atazi ibyo ari karavuga aza gusohora ibintu byo gukora mu nkovu abacikacu kwisi yose igihugu kimwe abacika cumu barabubahiriza bakabumviriza niyo bakomeretsa nkuko ibikomere birahari none ariko aravyirogotamwe imisumari nibi reka rero ngezaho muri make ajya amajambo sa y'umuntu umushinga amateka sa y'umuntu atwara umugambwe urimwo bose abacika cumu yarabibagiwe ngejejaho. Urakoze cyane bwana Nestorius kuri mwihwezo utanze. Umugambwe Ipronas ubwa mbere uhonyanga amategeko usomye mu ngingo y'ijana na 28 bwizwa shingiro baratubwira uko leta itegereza kubitunganijwe aho bavuga yuko muri leta itegereza kuba harimo n'imiburiburi ibice 60 kwijana by'abahutu ibice 40 kwijana by'abatutsi aho hakaba harimo ibice 30 by'abakenyezi. Aho nyene ugiye gusoma ingingo ya 78 bwizwa shingiro kubijanye n'ingene imigambwe ikora mu gihugu cy'u Burundi. Mu rurimi rw'igifaransa batubwira bati les partis politiques dans leur organisation et leur fonctionnement doivent répondre aux principes démocratiques. Ils doivent être ouverts à tous les Burundais et leur caractère national doit également être reflété au niveau de leur direction. Ils ne peuvent prôner la violence, l'exclusion et la haine sous toutes les formes, notamment
celle basée sur l'appartenance ethnique, régionale, religieuse ou de genre. Mu Kirundi bavuga bati mwitunganywa ryayo n'ingene ikora imigambwe itegerezwa kwisunga ingingo ngenderwako ziranga intwaro rusangi. Itegerezwa kugururirwa abarundi bose bikagaragarira mu rwego nyobozi. Kirazira ko ishira imbere ugukoresha igikenye, ugukumira n'urwanko mu buryo bwari bwo bwose, nko gufatira ku moko, intara, idini canke igitsina. Reka tuje kuri ico c'ubwoko. Umugambwe Iprona haruhande yuko wagirizwa ihonyabwoko ryakozwe 1972 1973 mu ma liste batanze yaba shinga mateka uko bazitoza ku ntara nguko uko ibitigiri bigenda biribonekeza. Bavuga yuko neza na neza mu Burundi ufatiye kuri rusansuma yakozwe yuko abatutsi bashobora kuba ari bake ugereranije n'abahutu. Biravugwa yuko abahutu bashobora kuba bari ku bice 85%, abatutsi bakaba bari ku bice 14%, aho ibice vy'abatwa biri ku gice 1%, ariko kandi ivyo bitigiri bikaba vyaravugurujwe mu 2017. Mu ntara ya Buhumuza nk'uko intara nshasha bazipanze, dusanga mu bashinga amateka 32, dusanga 20 ari abatutsi, 12 n'abahutu. Mu ntara ya Bujumbura dusanga ku gitigiri ca 46 Iprona yumvise yuko abatutsi 30 aribo baba bakwiye, abahutu 16 bagatorutwa. Mu ntara ya Butanyerera dusanga ku gitigiri ca 46 dusanga abatutsi 28, abahutu bakaba 18 gusa, difference y'abantu 10. Mu ntara ya Buringa dusanga ku gitigiri ca 34 dusanga abatutsi ari 21, abahutu 13 gusa. Igitega tuza gusanga ku gitigiri c'abashinga amateka 46, umugambwe w'Iprona wo wabonye yuko abatutsi baba 26, abahutu bakaba 16 gusa. Ku gitigiri rusangi c'abashinga amateka 200 tuza gusanga abatutsi ari 125, ku bahutu 75 gusa. Dushize mu ma pourcentage tuza gusanga abatutsi baserukiye ku bice 62 n'ibice 5%, abahutu tuza gusanga ari ku bice 37 n'ibice 5%. Muza gusanga ibwizwa shingiro ubwaryo ryanaho nyanzwe kuko ntivyumvikana abitwa yuko ari minorite bashobora kuba benshi. Frederic Nzeyimana, dufate kuri ututurorero tw'amariste yatanzwe na Iprona kubijanye nabi yamamariza ubushinga amateka, mwemwibaza yuko genocide ikibandanya uko yari yarayitangwe 72. Ijambo ni gwanya. Bigo cyane urakoze kutumbereza ikibazo ko nyine kandi agomba kwishura ngaho ivyo vy'amarise general maze kumwanya ndiko ndaraba nyine aho Iprona yapanze ko ariko tubone nahejeje ubwambira aho wambaza mvuga ndi umugambwe Iprona nta kubesha na gato isi kuba ngo tuko turawuduga ko hejuru na hamwe utandukaniye n'ibyakozwe n'umugambwe w'abanazi kwa Adolf Hitler. Ariko gituma nagomba mu kwishura ico kibazo bwari byo mbwira abantu ndabereke mfate kuri ayo mariste mwaza kumva neza ko mu Budagi habaye bye n'ibyo urongo ngacamana rero ntuzeye kubanza kuvuga yuko je nari maze iminsi ndiko ndaharira n'umukuru mugambwe Iprona cyane nahabwe ndamwandikira ndiko ndamusaba gufuta ku mariste y'abitoza mu ntara ya Burunga Shasha. Jewe mvukamwo izina ryo witwa Professeur Varisito Ngayimpenda. Uwo Varisito Ngayimpenda ni umwe mwumva ahakana ko atahonya bwoko ry'abahutu ryabaye mu 2002. Ico yemera gusa akaba ari ivyo yise eritocide. Ivyo navyo vya eritocide ubu akaba ari byo bizwi neza ahakozwe amagenocide yose nyezina ko genocide nka zose zitangurira kuri ico nyene Varisito yita eritocide. We yibaza ngo siyo mugani ico cerekana nyene ko ari genocide. Ibaze kubera adashobora kwica bose ahera kwica abahutu bazi ubwenge genocide, ugafata abatunze imiryango kugira n'abana babo bose bace bakurikira bose bagira imfuvyi, yica abo nyene batunze imiryango nibakuramwe bwa mbere, hanyuma akica abahutu bose bari bifashe bafite kumbura ivyari bitunze benshi. Ivyo we acavuga gusa ngo nukuri kurakubita ku mutwe mwana ntabonamwo agomba kuvuga gusa ngo si genocide, mugaba kubwira uraraba neza hamwe igiharuro cyo kwica nyene abo bo kwisonga niyo genocide nyezi na nyamuntu abaza bagomba nabo basigaye biwabo bace bacika bamwe bamvuye ngene hagacaza rero uwo rero numwe
Varisito Ngayimpenda narandikiye umukuru wa Iprona ndamubwira ko ategerezwa kuva ko ntibishoboka yuko muri Burunga iwacu ndiko ndabwira abantu bo muri Burunga bazotora kirazira ko batora umuntu w'umujesuiteri nka Professeur Varisito Ngayimpenda ngo abari wazoduserukira twebwe mu nama nshingamateka. Nivyo rero ntuze bacabwa ati mugajyo by'abanazi muguma muvuga ubwo si ugomba gusa kubatuka. Reka ko gatoyi ndakavuga. Uravye ingene intwaro z'abamicombero je niti intwaro z'umwijima z'abatutsi b'abahima zaduze ku butegetsi bakoresheje neza urudome ku rudome uko umugambwe w'abanazi wa Adolf Hitler mu Budagi uzokwica imiliyoni zirenga 6 z'abayahudi. Ivyo wakoze kugira ngo ushike kuri ivyo bitigiri by'abayahudi nivyo umugambwe Iprona wakoresheje mu Burundi kugira naho nyine ushike kuba ku biharuro by'abahutu bishwe mu 72 n'imyaka yose umugambwe Iprona bamaze kuwigaburira abahima watwaye mu gihugu cy'u Burundi. Naho bacuma kubwira bati uraraba neza Hitler mu Budagi kugira ngo atanguye gutwara abanazi kubera arafise icyo agomba gukora wenyene arabanza agakuraho imigambwe yindi yose mu Burundi. Micombero afashe ubutegetsi acafuta imigambwe yose yari ihari agaca hasigara umugambwe umwe gusa wa Iprona. Hitler acacika umukuru wo mugambwe nyene abo mukuru w'igihugu akongera akacaba n'umukuru w'umugambwe na Micombero azocaba umukuru w'igihugu yongera acaba n'umukuru w'umugambwe Iprona. Hanyuma kuva ico gihe Hitler bavuga igisirikare igisoda abashikiranganje abanyagihugu inzego zose za leta zunamira umukuru w'igihugu ari n'umukuru w'umugambwe w'abanazi Adolf Hitler. Micombero amaze gufata ubutegetsi abasoda bazokunamira Micombero, abapolisi bazokunamira Micombero, inzego zose z'igihugu ni bimwe twaririmba Micombero n'amahoro yaduhaye n'amajambere. Rero akantu kose yagiye akora ako Hitler yakoze ugiye uraraba neza nivyo Micombero yashize mu ngiro kugira ngo igihe hazogera rero gutegeka gutikiza abahutu bo kuri Hitler icavuze nico kiza gukorwa. Icagomba gikorwa muri ministere ya education nivyo biza gukorwa. Ibyagomba ko bikorwa n'inama nshingamateka nivyo biza gukorwa. Avuze kubura abahutu aho bari hose bose baca baza gukubura abahutu aho bari hose. Ngaba abantu rero ubu hemejwe neza ko ivyo bintu nyamugambwe Iprona wabikoze. Amagufa yarazuwe y'abahutu bahambye mu binogo birenga 5,000 mu ntara zose z'igihugu cy'u Burundi. Nukuvuga ikinogo rusangi ku birometero 5 byose ari ikinogo rusangi gihambye mw'abahutu bishwe n'umugambwe Iprona. Abo bantu ugaca buri bo haci imyaka 53 ngo bazana ngo abari bo dutora baze kuduserukira ngo kugira ngo bakure igihugu mu kaga karimo kubukene kibiki kubutungane butariho kibiki. Nukuvuga ivyo bishaka kuvuga ni nyaho nyabwoko by'abahutu rikogwa n'umugambwe Iprona na bene wo rikibandanya kuva bitangura bitobaye bikibandanya nta mugambwe Iprona wategezwa kuri ku maliste y'abatorwa muri iki gihe. Bijya umukuru wa Iprona Olivier yavuze ntibyashobora kuba byavuzwe bategerezwa kuba bose ibaze ngubu wo kumva mu Budagi ngo ku maliste y'abitoza harimo abanazi bo kwa Adolf Hitler. Gerageze mwibaze uwo kumva ko mu Budagi abanazi bariko baritoza niho mwoca mwumva ivyo akaga igihugu cy'u Burundi turimo inyuma y'imyaka 50 baracitoza mu nama nshingamateka. Ego urakoze bwana Frederic kuri uwo mwihwezo utanze. Madame Space wewe uravye uko ibitigiri Iprona yagira bitanga mu bazitoza ku giti cy'ubushinga amateka we biguhisanami yihe ukurikije kahise ka Iprona nuko iri mwirabikora no munsi uravye n'ingene amategeko yarasanzwe atunganya uko abarundi baserukirwa mu nzego zitandukanye. Jambo ni gwawe Madame Space.
urakoze kumpa ijambo kandi je ku bwanje mbona yuko uwo mugambwe mu bisanzwe utari ukwiye no gusubira kujya ku rutonde rw'abantu bitoza ivyo vy'amarise vyose nta bindi bazi ubona bogira ibindi bihe nta bindi bazi atari gupangapanga ingene bazosubira guhirika abantu nta bindi urumva ingorane aho ziri nuko ababareka ngo bagira ivyo bintu nk'ivyo nibo bata abantu mu kaga muri kazoza bagenda kubibona vyashitse kandi batari ibibazo batari bubikemura hakubikemura ubunyene abo bantu ntibari bakwiye kubareka ngo bagende kwiyamamaza kuko hariho abandi bagabo bijunja n'ijambo bakunda igihugu bashobora kureka bakitoza bakihwezwa mu mpande zose bakaheza bakavuga ati genda mushikire abanyagihugu mubabwire ijambo ry'imvaho mubabwire imigambi mufise yo kubateza imbere ntivyumvikana umukuru w'igihugu yavuze ngo iby'abahutu ngo ntabirya ngo n'iby'abatutsi ntabirya mugabo urabona ko barinda kugira urutonde rw'iyo miryango nibaza rero yuko nyabuna yoshigikira uyu wo muri oni aserukira igihugu cy'u Burundi yitwa Zeferino ibintu bikadadanuka bikaja ku murongo kugira ngo tuve mu kaga ibisigaye iyo amahoro ahari birikora urumva ibyo bintu byo kuza baratondekesha umwanya wose ngo bahutu ngo batutsi ngo niki badashaka no kubivugira ku mugaragaro kuko ubwoko burahari nta kintu kitagira ubwoko ibiti bifite ubwoko hari imisederi hariho imikaratusi hari ikinyunuko hari iminuni hari imisure hari iki hari inuma urumva rero nta kintu kitagira ubwoko nico gituma abantu batotinya kuvuga ubwoko kuko nibwo bakoresha no mu gushinga intwaro ntibogira rero isoni no kuvuga ko zihari kuko nibyo bakoresha muri byose kugira ngo bagabane ubutegetsi igisoda ibintu byose none rero abo bantu ubwo nkuko birimbagije Jesse no vuga ngo hari ibindi birabazi nibabakure ku ntuze ku rutonde canke baraba abandi bantu kuko na ntuze na Paripehuti kiza baravuze ngo nihindura nayo irahindura irabira indi zina bari yiyita ntumbure ihindure n'umukenyuro ireke kuguma irondera kumara abantu ivyo byose nivyo kugira ngo bamara abantu birateye ubwoba turagowe ibyo bintu n'ibyabandanya gutyo ata muntu ariko arabikosora hakiri kare amazi atararenga inkombe nuko murakoze ngira nk'umure ndaronka ijambo mu nyuma nihagira ikindi kintu bisaba ko tubandanya kuyaga murakoze cyane Adamu niyo nkuru we wibaza yuko uravye liste za iprona ingene zipanze ndetse ikaba yaranahawe n'uburenganzira bwo gusubira kuja gukwiragiza virus mu bene gihugu we wavyakiriye gute wibaza yuko ari genocide kibandanya wihweje uko yapanze amaliste yayo jamuni gwawe Adamu niyo nkuru murakoze cyane mumenyesha makuru sinza kuvuga kure cyane n'abantu ze n'abanyitanguriye ubwa mbere nababwiye nti ijambo uyu Olivier Nkurunziza yavuze ni ijambo ry'agashinyaguro ku bantu bavuze abantu babo reka rero nje mu gisata nsanzwe menyereye cyane igisata kijanye no kubahiriza amategeko novuga harimwo kugira amatohoza harimwo no kumenyesha neza ko amategeko yakozwe kandi agakurikizwa impamvu nza guhagarara ahantu nagomba nze ndabereke inama nshingamateka inama nshingamateka ni abaserukizi b'abene igihugu bafasha bagashinga n'amategeko kumbure kuneza y'abene igihugu iyo rero umuntu yabaye umukriminere cyane ibintu vyiwe akabimarana igihe kirekire atabihaniwe yama yiga buri munsi ukuntu ashobora gukenyura gushasha kugira ngo abandanye uburyo bwo gukora ibibi umugambwe iprona ntutandukanye n'aba bantu hari abo bita serial killers hani wacu no kuvuga abantu b'inzobere mu kwica abantu mbere bitabona atakintu na kimwe kibabwiye niwo mukenyuro jambo n'abariko barakoresha ni kuvuga ubwa mbere baza kuyambika ubudahangagwa mu nama nshinga amateka na nkenguzo amateka ababikoze baza bafise ijwi rikomeye cyane muri izi nzego za leta bamaze kuronka intebe nyinshi leta iciba dysfunction ntibigikora nkuko vyakorwa kuko uza kubikora bavuye muri wa mugambwe nyene usanzwe warakoze amabi y'agahomera bunwa
kurenga intuzo kandi mwarumvise no guhamagara ni muze mudutore turi benshi kuri we wakomeretse cyangwa ugira ikintu wagirira iprona niko ndabibona umukriminere rero yamayiga buri munsi ukuntu yiga ukuntu afuka abantu sindamwise umukriminere mugaye ico ndiko ndavuga niko mvuga ko uyu mugambwe kubera histoire yawo ari kumara abantu no kwica abantu no gukora ibintu no kuvuga baguma bigundi mukenyuro mushasha wo kugira ngo ibintu vyame bigenda neza sinzi ko muhora mukurikirana ukuntu imigambwe mu Burundi ikora ugiye kuraba neza muri uyu mwaka niho umugambwe wa iprona ugiye kuvuga amajambo menshi cyane akomeye imbere y'umugambwe wahora bita senere sinzi ko muvyibuka senere yari ifise inguvu nyinshi cyane hanyuma birahinduka iprona rero no munsi ni systeme imwe ihindukira hano kwibi vyanse shanja ngaha ibi vyanse shanja ngaha muri make umugambwe w'iprona bawukoresha nk'umutamana ugufukira aba bakoza ya mabi kugira ngo bavyite ngo nimvo za politike n'uwo mukurikirana ntibibe bigikunda ko rawiswe imvo za politike ikindi gira kabiri ndababazwa cyane n'abanyapolitike b'igihugu cy'u Burundi bavuga ngo mu Burundi nta moko ahari iki kintu kirambabaza impamvu kimbabaza sikindi kuba moko ari mu gihugu nta kosa ririmwo uko abantu baba batandukanye ni neza y'igihugu ndabaha akarorero mu bihugu byo hanze abantu hari ubwoko bwinshi bw'abantu ariko kubera umwe wese afise ubushobozi kanaka ni ku neza y'igihugu mugabo hagera umwanya wo kugabangana ubutegetsi ugasanga ya moko bariko barahakana niyo ari kaguma akwirikizwa ibi bintu ni ibintu usanga nyene bigize mbetse ugiye gukurikirana ukaraba usanga atatandukaniro rinini cyane rihari uhere mu 59 ugashika mu 93 hanyuma ugaca uhera ngaho kaduga usanga imvugo zigomba kumera nk'izisa nubwo ibikorwa atari bimwe ariko imvugo zimera nk'izigomba gusa no kuvuga gufuka mpaka ibintu bikagenda uko nibaza ko rero umurundi afise umutima kandi akunda igihugu ciwe c'u Burundi umugambwe sinkunda guhagarara kuri politiki ariko ku mugambwe w'iprona kubashinga amateka bayiprona ntibari ukwiye guhabwa intebe nimwe mu gihugu canke mu nama nshinga amateka kubera ko amabi yose igihugu caciyemo yamuka mu mugambwe w'abadasigana iprona kuva bawukuye ku muganwa Rudoviko wa Gasore ngira ko rero mpamagarira uwo murundi wese azokwitaba amatora kandi ni vyiza kwitaba amatora ko atora umunyepolitike afise inyungu kuri we atari umunyepolitike afise inyungu ziwiwe nk'abo umugambwe wa iprona bagomba kuzibira barya abantu bakoze iho nyabwoko naho nogeze nyakubahwa murakoze ko mu nyonge yakanya ko kuvuga murakoze cyane reka ijambo turihe bwana Nestorius kugira tuce dutanga amajambo ya nyuma na nyuma dusozera ikiganiro bwana Nestorius waza yuko umugambwe CNDD-FDD woba ufise uruhara mu birimwo biravugwa n'umugambwe iprona kuko tubaza yuko kuva mu 2005 umugambwe CNDD-FDD warawo ubasha bwose bushoboka kugira ushobore kuba wotunganya igihugu utange n'intumbero ihonya bwoko ryaremejwe vyaradindiye bigeze mu biro vy'umukuru w'igihugu uyu munsi basimbiye ku mujya w'inanga bivugira ya muhe bivugira yo bigombeye akajambo kamwe hama dutanga amajambo ya nyuma na nyuma dusozera ikiganiro jambo ni gwawe bwana Nestorius murakoze kuri ico kibazo mu mahaye byose biva ukuntu igihugu kiko kiratwaba aje byo ngiye kuvuga singiye kuvuga ko CNDD-FDD itwara nabi sico canzanye ngo ndiko ndakora evaluation mugabo kuri ico kibazo umbarije nk'umumenyesha makuru nciye mfatira kuri aka karorero kuyu mukuru w'umugambwe iprona Nkurunziza Olivier umushinga amateka bijya yavuze hajya iyo abazi ko umugambwe uri kuratwara ushobora kumubaza ati ivyo bintu vuze ubona ari ibintu byo kugwa mu banyagihugu gutinyuka kuvuga ngo uhagarariye Burundi ngo yatwaye trichere ni igihugu rego ni igihugu cy'u Burundi byatanguye gute severe yarakoze ubushakashatsi bwayo irabona ko ari ihonyabwoko ryabaye inama nkinguza amateka iraraba ikurikije ivyanditswe ibyakozwe mu bindi bitabo n'inama nkinguza amateka bose barabona ko ari ihonyabwoko ryabaye rero mu bisanzwe iyi ihonyabwoko bimaze kwemezwa n'abashinga amateka n'inama nkinguza amateka biba
habanduka rega munyamakuru nuko i Burundi bohava banyumva ukundi burya abashinga amateka n'inama nkenguzamateka nibo batwara igihugu nibo bafasha perezida aho demokarasi yateye imbere hoho barafise n'uburenganzira bwo guhagarika perezida mugabo munyumve neza simvuze ngo bazomuhagarike rero kuva baremeje ko ariho nyabwoko ryabaye hanyuma uhagarariye Burundi akabigeza muri ONU ubu umuntu atwara umugambwe wakoze iho nyabwoko yarigeze kuvuga haheze imyaka 2 winyene nkuru nziza ngo nta nama zakozwe ngo nta namwe ngo nta namwe ngo iboneka ngo ko bakoze amanama ngo kumara abahutu yego ntabyazi kubera ko iwabo bitageze ku mashiga iwabo twebwe byaradukoze ku byarakoze ku mashiga iwacu bamwe turiruka turahunga we ntabyazi none hagaruka uyu munsi ngo habaye trichet rero cha kibazo wambaza ati none sendede bifisemo uruhara kigenda byemeza ni ngombwa barabe ikintu cyotuma ibi bintu byara bibaye bitokongera ko byashitse bakaba aribo batwara uyu munsi igihugu kiramutswa sendede FDD rero ibyashitse byashitse bariko barafovyeho nyabwoko bageze n'igihe bagirizwa trichet kataraza karinyu rero nahabo ko kugira bakore akazi kabo sa kandi nico bahembegwa bwana munyamakuru genocide imaze kwerekanwa ikintu cya mbere ukora no gushira itegeko ribuza kwindi genocide yoba igashira itegeko ribuza gufobya iyo genocide ribuza gukora mu mitwe mu bisebe by'abantu bagize bahuye n'iryo honyabwoko rero akazi nakabo ahubwo wakoze kumbaza ico kibazo iyo mbaze ikibazo nkakijya babajije abandi ngo none ngo ko prona ifise abatutsi benshi kafate Bujumbura ariho mvuka ngo 30 n'abatutsi 16 n'abahutu harongeye kukubara nk'umuntu w'umugestionnaire kuko nagize gestion ndagera je nkibibona nkabona ko abatutsi aribo benshi navuze iye nivyo nibisanzwe none nk'umuntu w'umushinga amateka atinyuka kuvuga ngo azi ko abantu bafuye 72 baraba amaliste yakozwe arabizi ko hakozwe amaliste bakaja gutora abantu bakabica bakabicisha uburyo bw'igihugu ivyo arabizi donke abirenga ko abibona hacaza narshi niyo mpamvu kuri we gutanga ibiharuro abahutu ari bakeya basumba abatutsi kandi azi muri constitution ko birimo azi ko na bimwe babyina byarusha bavuga 60 by'abahutu na 40 intwaro hose mu gihugu byogombye kubaraba kuko barabisinyiye na 40 ni byinshi cyane narabiravye mbona 36 ndavuga ati abanyabujumbura nabo barakubititse rero muri make jewe nkuko nabandi babivuze ibi birateye ubwoba nukugira ngo bagaruke baza ari benshi bace baja mu nama nshinga amateka na nkeguza amateka nibo bafata ivyemezo aba bahejeje ntibafashe umwanya ntibakoze akazi kabo nabo kuko barahamagaye president bakamubaza bijya byo kuvuga ngo barindiriye ngo raporo finale wowe barakweretse ko habaye ihonyabwoko nyabunda ca nk'umutegetsi cushira yitegeko bwa mbere na mbere ribuza ko hoba iyindi genocide ahubwo ukanyaruka kuba gusaba ikigongwe abanyagihugu bahuye n'ivyo bintu utwara leta ntuvuga ngo si wewe byakozwe na leta ya kera umva ivyo byose ni ibintu birimo donc hari abantu barankoresha agafaransa hari abantu quelque part qui faut pas leur job badakora akazi kabo ingaruka rero nizi umuntu arabyuka mu gitondo nka Olivier ngo nta genocide yabaye kuko bijya nivyo yashatse kuvuga kandi azi ko byakozwe nararebye imyaka yiwe mbona ni mikeya we birashika ko we bitamugeze ko mugabo ntabwo yarafise bimuha uburenganzira bwo kubandanya agaya abantu twahunze kubera indwaro ya iprona kujya nabivuze kare iprona yogombye kuba ubu iri imbere ya sentare uyu mugabo nawe gutinyuka kuvuga ngo Uburundi bwakoze trisheri ibyo si je no mutwarayo mugabo nkuko wambariye ati eske intwaro ihari ikora akazi kayo reka twizeye ko izokora akazi kayo yarakwiye kuja kwisigura imbere ya sentare hari ibintu byubahirizwa hagarariye Uburundi
uhagarara igihugu mu makungu uyo muntu ibyo akoze ababikoze ari igihugu kimutumye donc Severe yarahejeje akazi kayo inama nkenguza amateka yarahejeje akazi kayo abashinga amateka barahejeje akazi kayo byari bisigaye no kubigenza muri ONU none vyarashitseyo naho ngejeje rero mutama mumenyesha makuru ego ndemeza ko intwaro CNDD-FDD yogombye gukora ikarushiriza igeze ubu biragaragaye urabona nk'umuntu w'umushinga amateka kwiyadukiza akavuga ibintu nkabijya nukuri n'ibihugu byateye imbere muri demokrasi aba yaramaze kuja kwisigura n'ikigongo baragisata. Urakoze cyane ijambo rya nyuma kwa Fred Nzeyimana nakaye kajambo wotekerera abemirije kuja gutora abazobaserukira mu gihe tumaze kubona yuko wonagomba ibibazo bimwe bimwe nyamukuru harimo mwico cihonyabwoko basa nabakora ko bagasha kandi inama nshinga amateka na nkenguza amateka yari yaracenzera. Jambo ni gwawe mu misegonda 30 kugira tuce dusozera ikiganiro. Kajambo kanyuma kuguheza genda gatumbereza ku ntwaro y'umugambwe CNDD-FDD kuko ndayifise ku kibazo sinemera ko CNDD-FDD ari umugambwe uharanira demokrasi sinemera ko CNDD-FDD umugambwe uharanira demokrasi hanyuma bikawunanira guhana icaha ndengakamere nk'ica genocide genocide cyane cyane yatikije abene gihugu bo muri uwo mugambwe nyene CNDD-FDD nyantwaro ya CNDD-FDD iharanira demokrasi ikare ku mugambwe w'abanazi kayiprona watikije nyabantu bawo ikawureka ukigumira mu nzego bikunze nyaho nyabwoko ryashika ku meza y'inama mpuzamakungu ONU intwaro ya CNDD-FDD ntishobore ikareka abantu nk'umukuru w'umugambwe iprona Olivier Nkurunziza akivugira ko azokora ibishoboka byose mu giho nyabwoko ntiryemezwe muri ONU ntabihanigwe gushika naho byita ngo ni tricherie amagufa yarayabonye yarazuwe arunze hariya mu gihugu cy'u Burundi ntabihanigwe cyane cyane umushinga ntahe w'umugabo w'abagabo ari we dufise abitwararika igihugu n'abene cyo ambasaderi Zefinomani ratanga ari we kurukiza ngo CNDD-FDD ni muhamagare imuhagarike kugira ngo ico gikorwa gihagarare ico gihugu cacu c'intwaro ya CNDD-FDD ikora gutyo nta na hamwe kiriko kiraja nta terambere na rimwe rishoboka muri ubwo buryo nta mbona kazoza nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere kitubakiye ku butungane kandi ho baranabivuga nta terambere na rimwe rishoboka mu gihugu na kimwe hakaba harabayeho nyabwoko icitwa ihonyabwoko nyabwoko abarikoze bakaba batigeze bahanwa ngo rihagarare. Urakoze cyane akajambo kandi kanyuma reka tugahe Madame Space Caritas Meya mu misegonda 30 gicushikirije leta y'u Burundi ndetse nabimirije kuja gutora muri aya matora yimirije. Ego urakoze kandi kumpa ijambo icyo noshikiriza leta n'abariko bashaka kwiyamamariza ubushinga amateka cyane cyane mpereye kuri abo bashinga amateka novuga nti hagende by'ukuri abafise umutima wo kugomba gukemura ibibazo by'abanyagihugu kandi bumvigwa ibibazo have baba nk'abaherutse bashikirije ivyo abanyagihugu babasavye cyane cyane iby'abacikacumu bane bagira barinde bavaho ibintu bitarashirwa mu ngiro. Hanyuma nkashaka gukebura leta nk'umuntu akunda agateka kazina muntu yuko amahoro sukugira korora gusa nkuko babivuga ngo twishwe ngo twasanze ngo ikintu ngo coba ngo catumye ngo tujyana ngo namoko ngo atahari kandi ahari bakibaza yuko ngo kubera ngo ibintu ngo ninda ngo urumva ngo abantu baje ngo kurima abantu ngo borora inkwavu abantu ngo ivyo vyose ngo ingurube amafi y'ikindagutakiye ibyo byose birashoboka ko babikora mugabe igikuru nuko babumbatira amahoro baraba ikintu
gutuma amahoro adaduca mu myanya y'intoke adasubira kuduca mu myanya y'intoke ivyo vyaduka bivunduruka hirya no hino baraba ingene bo bizimya hirya no hino babihagarike ntibisubire konona iterambere isayo mazu gusa nukuraba n'ivyo bintu aho cyangwa ivyo batera bazoronka aho babirira ayo mazu bazoyabeho umutekano bagerageze barabe ikintu cyozana amahoro arama cyane cyozana amahoro arama bakibumbatire naco sikindi nuko ikintu catumye imyaka n'imyaniko ayo mahoro abura ni ikintu c'ubwoko abantu bamye bahungabanya bica abandi bagatikiza abantu ngo babahora ubwoko bakaraba ico kintu ko kidagaruka kuko urabona ko baguma basotera izo nkora rero baraba ingene misi yose hagize icaruruka misi yose baca bagerageza kwamira. Ego Adamu niyo nkuru akajambo ka nyuma kuri leta y'u Burundi leta ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD dusozera. Akajambo ka nyuma sozera nagomba ntangarize abarundi n'amakungu umuntu wese yumva ururimi ndiko ndavuga rw'ikirundi nagomba nibutse abarundi buca baja mu bintu by'amatora y'abashinga amateka ndabibutse ko kuva mu 59 haba mugume mu gihugu ciwacu gushika uno munsi nta leta nimwe yigeze ifata mu minwe amabi yose yagiye akurikirana mu gihugu cacu c'u Burundi ndetse nta muntu numwe yakoze amabi ubwicanyi bungana kuriya waba umugambwe y'abintara nta numwe yigeze avuga ati aba bantu babikoze reka tubibabaze. Ikindi nagomba ndababwire nagomba ndabibutse kandi ko abo twatoye canke abo bigeze abatowe indongozi zatowe muri ibi bihe zose zarahiye kubahirizwa ibwirizwa shingiro n'amategeko y'u Burundi n'ubumwe bw'abarundi. Ikibazo kihari amategeko mpuzamakungu aremeza neza arerekana neza ihonyabwoko ukuntu rikorwa n'ukuntu rigenda ripangwa mu Burundi byarakozwe bikwije ibisabwa mu mategeko mpuzamakungu kugira ngo ibintu vyitwe ihonyabwoko. Ikibazo rero kihari nuko ibwirizwa nshingiro ry'igihugu cacu c'u Burundi ritubahirijwe kandi inzego zaje ku butegetsi zarahira zivuga ko zizokubahiriza iryo ntuzi. Ikindi gira kabiri obviously hari abantu bapfuye hariho code penale y'igihugu c'u Burundi yaterezo guhana uwo wese yagize ikintu akora kubijanye n'ububwicanyi bwahabaye. Mpamagarira abarundi gutora abantu aliste rimwe barengera uburenganzira bwabo munyumvirize neza nta mugambwe mpamagariye ngaha mpamagariye gutora abantu barengera uburenganzira bwabo gusa kandi bubahiriza amategeko y'igihugu yaba code penale yaba ibwirizwa nshingiro ry'u Burundi ndetse n'amategeko mpuzamakungu. Kuri uyu wese nawe aguma ashinyagurira abantu babuze nka bya bindi bahora babwira kera ngo ntimukarire ntimukagire gute akaguma bikora uko nta mvura idahita azogera igihe intahe izofata ijambo. Karako nagomba kurangiza ku mutegetsi wari wose nawe no kuvuga inzego za zijejwe ubutungane kuba zidafata mu miniki kibazo no kunanirwa n'akazi ahubwo ko baragiye kuri izo nzego barimwo biranantangaza. Naho norangiza gusa nibutsa abarundi gutora abantu babafitiye inyungu. Naho murakoze cyane umwama abahezagira. Urakoze cyane bwana Adamu. Bwana Nestorius mu misegonde 30 amasari karaturega akajambo kanyu. Murakoze. Reka sabe leta ihari je bashira imbere ubutungane umuntu akoze ikosa bamufate bamuhane asabye ikigongwe bamwumve mugabo kurekera umuntu kuzarivugira ibyashatsi byagomvye nk'ibi by'umukuru wa Iprona ibi bizo bituma intwari hari ya CNDD-FDD itaboneka neza yo bakaba bakora hari abandi bantu bariko baratoba kuko ibi yavuze no gutoba umutekano kwere. Ico ni kimwe. Icya kabiri bazoraba mbega ijya kota 60% na 40% ikora gusa muri leta atwara umugambwe CNDD-FDD muri Iprona baca bagira ibinyuranye kandi Iprona ari umugambwe uri mu gihugu naho bogomvye kugira 60% by'abahutu na 40% by'abatutsi. Erega ntawe ubishira ntawe tubinyegeza ko byanditse muri constitution by'ubwoko rero nabo birabaraba. Rero
bijya biro vyemeye ko iprona itanga igiharuro kininiya gitoya c'abahutu kigatanga kininiya c'abatutsi bijya biro navyo vyari kwiraba bigakurikiza amategeko uko ameze igihugu kidakurikiza amategeko nta terambere bashoboye kugira niba bashaka iterambere rero nibaca itegeko umunyagihugu azoca yubaha yubahe n'ubundi batore nk'uko abandi bambanjije babivuze mutore umuntu azogenda kubavugira yego genda abaronderera ineza yanyu azotuma imitima imwe yanyu yasambagurikira 72 kuva 72 azotuma iyo mitima yongera igasubirana rero ivyo rero ndiko ndumva abiyamamaza ubu nta numwe ariko aravuga nta namwe navyumvise ati n'abantu mwarenganye tuzibuka kubafasha erega biroroshe ifashanyo zabo ko ziva muri oni rahari amahera ariyo nukuja gusabira abo bacika cumu ibintu bafise ko uburenganzira kuko oni nayo ico gihe ariko baproteje mugabo ntiyabaproteje yararetse micombero kwibiye n'abantu biwe baramara abahutu navuze abahutu harimo n'abatutsi bapfuye nabo tora tubibuka ninaco gituma rero ndahejeje nsaba mw'abarundi nimusinzira muzosanga hanze jabana ko je narirutse ndabacika ivyo bintu byabaye 72 nimuriho nimusinza ngo muriko muratora uwo mubonye wari wese nakazi kanyu rero murakoze bwana mumenyesha makuru ndahejeje urakoze cyane kuri ayo majambo usozereye ko reka dushimire abo bose bakurikiranye ikiganiro kuva mu ntango kugira mu mpera zacu tunashimire n'abatumire bacu Frederic Nzeyimana turaziyuka kanya katakorohereza turagukengurukiye cyane kuba wafasha kanya ukitaba kino kiganiro twizera yuko n'ikindi gihe niyo twagukenera tukakwikorako yuko uzotugamburukira ukatwitaba zokwitaba urakoze cyane urakoze cyane Madame Space nawe tugukengurukire kuba wafasha kanya ugatamana natwe muri iki kiganiro twizera yuko kandi niyo twongera kugukenera tukakwikorako yuko uzotugamburukira ukatwitaba ego cyane nzobitaba murakoze ibiganiro nk'ibi bikwiye kubandanya kugira ngo tuze turahura tugire icyo dushikije dukebure abarundi bene wacu urakoze cyane Adamu niyo nkuru nawe tugukengurukire kuba wafasha kanya ukitaba ikiganiro twizera yuko niyo twagukenera uzo tugamburukira ukatwitaba ego cyane mumenyesha makuru ndashimye cyane kuba mwanyizeye nongera ndabashimira ku bikorwa mukora mu gutanga amakuru mu gukebura igihugu cacu mu gukora ibintu kugira ngo igihugu cacu kije ku murongo ndabibashimiye cyane mwubahwe mugire naho mwubahwe mwese murakoze urakoze cyane Nestorius nawe tugukengurukire cyane kuba wafasha kanya ukitaba ikiganiro twizera yuko niyo twagukenera kandi tukakwikorako yuko uzotugamburukira ukatwitaba murakoze gihe muzodukenera tuzoboneka nzoboneka erega bifasha igihugu cacu gutera imbere ubwo rero jewe vraiment telefone iruguruye hanyuma nshimira abantu bose baza kumviriza ikiganiro cacu abo twoba twakomerekeje nta kundi muratubabarire burya mucika cumu imisonga bari myinshi iyo habonetse uwundi muntu aza kukuvyorogota birababaje cyane murakoze urakoze cyane abandi dukengurukira nimwe mwese mwafasha kanya mugakurikirana kino kiganiro kuva mu ntango kugera mu mpera zacu ikibwigo nicumva icereko nikibona ijwi ryawe rifise inguvu gusumba ikindi cyose bakunda kuvuga bati utora neza ugatwagwa neza watora nabi ugatwagwa bufuni na buhoro turakeneye abarema imitima yabakozwe ko niho nyabwoko turakeneye yuko tubona uburundi burimwo burasayangana mu mpande zose ariko kandi igisata c'ubutungane kidasigaye inyuma kuko ari wo muzi wa vyose kuko ibi vyose bimwe bivugwa yuko kubera yuko hari habarenganijwe na nuno munsi batararenganurwa kuri mikro mwari kumwe na Prof Deo Munezero ku bwa Renape Burundi uhoraho Imana ibarinde mu vyanyu no mu banyu murakoze Ico cei c'umenja Dukureko icei c'akarandaranda Imfu
n'abapfakazi baratwiciye baratunyaze baratwomoye nta kitakozwe kugira ngo tuzimangane kutwitaba menja nukutujarira bene ntare dukureko ico ceri c'ubumenja dukureko iceri c'akarandaranda imfuvyi n'abapfakazi tumaze inusu y'ikinjana duturatura turataka tugatakamba bikabubusa kutwitaba menja nukutujarira Sebarundi kureko ico ceri c'ubumenja dukureko iceri c'akarandaranda imfuvyi n'abapfakazi twakumiriwe mu kazi ka leta no mu mashuri twabayeho mu bukene no mu kagaye kutwitaba menja nukutujarira mana dusenga ukureko ico ceri c'ubumenja dukureko iceri c'akarandaranda imfuvyi n'abapfakazi ntitwagararije ntitwahemukiye umwami n'ingoma nta mategeko nta miziro twarenzeko kutwitaba menja nukutujarira Barundi mwese ukureko ico ceri c'ubumenja dukureko iceri c'akarandaranda kuba imfuvyi n'ugushinya zigashikura n'ugutuna bugatondera kuba umupfakazi n'ugukenyera zikaguma n'ukuba umugore mugabo twemeye vyinshi mugabo ubumenja tuzohemuka buhenutse ja Rastafari dukureko ico ceri c'ubumenja